Nes i'n chwarae lot o'r tŵr yma diwetha, ond i cael yr 20 munud yna yn erbyn Namibia. A jyst i chwarae yn y Cwpan a gweld beth oedd e'n meddwl i pawb yng Nghymru. Faint mor dda nath y Cwpan, beth wnaethon ni yn y Cwpan y byd na. A beth oedd e'n meddwl i pawb gytre yw jyst cadw'n gweithio'n galed. A nag i nes o'n i o gweithio'n galed a cael y fuddugoliaeth yna. A chybod, jyst yn chi'n dysgu faint mor bell chi'n gallu pwysio'r corff. So fi'n credu jyst os chi'n gallu pwysio un bach mwy, mae chi'n gallu gwneud e'n digon hawdd.